17. sajandi lõpul täiendas Firenze pillimeister Bartolomeo Cristofori klahvpillide perekonda imelise muusikainstrumendiga, mille nimeks sai gravicembalo col piano e forte ehk maakeeli vaikse ja valju heliga klavessiin. Klaverist on saanud maailma populaarseim muusikainstrument, mida mängib maakeral umbes 70 miljonit inimest. Aastal asutas Saksamaalt Ameerikasse emigreerunud Heinrich Engelhard Steinweg koos poegadega New Yorkis oma klaveriehitusfirma. Selle nimeks sai Steinway and Sons. Hiljem rajasid nad klaverivabriku ka Hamburgis. Steinway toodab 7 tiibklaveri ja 4 klaverimudelit. Steinway suur kontsertklaver on käsitöö, mis koosneb umbes 12 000 detailist. Üks selline meistritöö on ka siin saalis. Veel kaua enne, kui asutati firma Steinway ja pojad, ehitati klavereid ka Eestimaal. Esimene kirjalik teade Tallinnas tegutsevast klaverimeistrist on aastast 1779 ja see räägib Bremeni meistrist nimega Johann Friedrich Grebner. Ja 40 aasta jooksul on Eestis klavereid valmistanud üle 60 meistri ja ettevõtte. Kuni esimese maailmasõjani olid siin klaveriehitajateks peamised baltisakslased. Hiljem lisandus ka Eesti soost meistreid.
1927 asutas Ernst Viis Tartus klaverivabriku, mis mõni aeg hiljem kolis ümber Tallinnasse. Selle tulemusena rajati 1950 Tallinna klaverivabrik, mis täna kannab Estonia klaverivabriku nime. Isegi kirjutusmasin, kui seda mängida väljendusrikkalt, ei ole nii tüütu kui jõe või maja naabri klaverimäng. Aga on see tõesti nii?